Hi everyone, welcome back to this channel, True Dreams with Lady T, your sister, your friend, this is your girl. This is your first time, you just did get post for YouTube, or you never follow us for our page, consider to hit the subscribe button and also follow us on our page so you don't miss any of our videos. Thank you so much for coming around again. God bless. For this our channel, na tori, na we dey talk, na pidgin English we take dey knack our tori for here. We no just dey here to talk talk, but if you share this video, I believe together we go save someone today. So my people, I just want una join us celebrate this husband and wife, this our daddy and our mommy. They reach to celebrate. Many people don celebrate them for social media. I say no, me, Lady T, I go come still join celebrate them for social media, and I go still tell una why I decide to celebrate them for this my platform. And first of all, happy birthday to our daddy Olu Jacob. Na man na him be. E no easy for somebody to celebrate 80 years old birthday with his wife by his side. The love, the smile, e still dey for him body. Despite say they say e dey sick, e old pass him age, but the joy in him, na be the kokoko wey dey for inside. No matter how e be, I just want una tap for this their many many years of marriage wey be say they still dey till now. With their old age, they still dey together. And I wan use this opportunity take pray for you wey dey listen to the sound of my voice and me wey dey talk this story. So before I go tell una why I decide to make this video, I wan pray for us say God no go make our husband be our enemy. God no go make our wife be our enemy in the mighty name of Jesus. All the blessing of marriage, the riches of marriage, the good things of marriage go always come into your home and my home in the mighty name of Jesus. If you be woman or man, you never marry, God go give you the bone of your bone, the flesh of your flesh. Somebody wey be say una dey compatible, wey be say even if say quarrel dey, no marriage wey quarrel no dey, una go still know how una take use una brain take settle una self. These people, they deserve celebration. E good make be say all the social media network, all the news people, the talk talk people, e good make dem celebrate these two people for their love and everything. So why I decide to celebrate them and talk about this their celebration be say this one na one of the thing wey everybody want for life. You want make be say you and your husband, una grow old, una come reach like this, everybody go still celebrate una. No worry, God go do am for you. Wey be say you and your husband or your wife and me and my husband, na black hair we take nobody, na white hair we go still take enjoy our marriage in Jesus name, amen. So this to celebrate these two people, no be say na moi moi or na garri. Wetin dem don pass through for life, marriage no be beds of roses. No marriage wey be say wahala no dey, wey be say katakata no dey. Na how you take handle am, how your partner take handle the marriage, na be the kokoko for inside. Marriage sweet o, my people. Marriage really sweet if the man go understand, if the woman go understand. When be say wahala don come inside marriage, this one use the sense, that one use the sense. If domestic violence no dey, if emotional torture e no dey for inside, everybody dey use their sense. You know say wetin you do to your husband, if dem do am to you, e go pain you. You know say wetin you do to your wife, if dem do am to you, e go pain you. Na that one be the sacrifice of marriage. To come grow old, come stay 20, 30 years, 40 years, 50 years of marriage, all these people dey pay a lot of sacrifice. Are you ready to pay the sacrifice? The man, are you ready to pay the sacrifice? The woman, are you ready to pay the sacrifice? Let your marriage work. Everything dey for your hand, for both of una hand. If una marriage go work, if greediness e too much, e no dey work. If jealousy e too much, e no go work. If na me sabi pass, na me be the master, na me be this, na me be that, e dey for inside marriage, e no go work. I know say two captain cannot stay inside one ship. In every relationship, one person must be fool for the other person. The one wey be fool, if you come dey tell am say na fool, one day e go stand up, e go tell you say e no be fool again. You sef, you go dey use your sense dey calculate to make sure say you no make that person be say na fool. There are some things you let go. There are some words you let go. Sacrifice na im be marriage. Endurance na im be marriage. Without these two things for inside marriage, marriage no go stand. Make we let our marriage work. You see this our daddy and mommy, the way dem dey enjoy their life for old age, na wetin everybody want for life. But you no go see gold for the surface of the earth. You go dig dig before you see gold. Wetin I use am mean be say, if you want your marriage to work like this, you must have to be ready to bear and to sacrifice for both man and woman. If you look marriage of nowadays, e dey scatter scatter. No be even the Nollywood own we dey talk about. Every time we dey hear different things for marriage and separation. People wey you think say their love dey sweet, before you know wetin dey happen, the marriage don kpafuka. Some marriage sef, e just be like plane wey be say e dey fly, dey go vuvuvuvuvu for up. Na only when the plane come land, e come scatter for ground, na we dey come know say, ah, this marriage, e don get problem o. Some sef, e never land scatter for ground, e don dey move, vuvuvuvu, dey fly, dey go anywhere e come go land. If people come know, na dem know say that marriage don get yawa. If you know say your marriage get problem today and you dey listen to the sound of my voice, please try to make peace. Try to see how you go make the marriage work, because that place wey you think say you dey go, that man wey you think say you wan go meet, that woman wey you think say you wan go meet, na where person don go be obodo oyibo o. If you reach there, you go come surprise say that one wey you even leave sef, e better pass, and you no fit go back again. You no fit turn back the hands of the clock. So where you just dey so, if you know say na where e go let you manage, my brother, my sister, try to make it work, because one day people go still celebrate your marriage. Na wetin everybody dey pray for be that. So my people, I no wan make I stay too long for this story. I just bring this video come to take celebrate them and to still let us know say we go still let our own work if we are ready. Thank you so much for watching. Please, as you watch this video, make you share this video so that you go help person wey be say e don dey wan comot for marriage house, make e know say marriage na so e dey be, no be beds of roses. You must have to bear, you must have to sacrifice, both for man and woman. Thank you so much. Please leave your comment down there. Your comment is very, very important. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin, anyone you call me, I dey there for you. True Dreams Bright Life with Lady T. Thank you for watching and God bless you. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will see you through.